Ríkislögreglustjóri gæti þurft að mæta fyrir stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis til að útskýra hvað hann á við með ummælum spillingu innan lögreglunar. Lögreglustjórar eru gáttaðir á ummælunum. Stjórnvöld í Bandaríkjunum kenna Íran árásirnar sem uppreisnarmenn Húta í Jemen gerðu á stærsta olíufyrirtæki Sádi-Arabíu í gær. Óttast að olíuverð hækki. Þrátt fyrir lyfjaskort selur eina lyfjaverksmiðan á Íslandi öll lyf úr landi. Þó stefnt að breytingum á því á næstu árum. Hluti af sjálfbærninámi í Hallormsstaðaskóla að fara á gæsaveiðar. Þar læra nemendur góða umgengni við náttúruna og full nýtingu afurða. Og þrennum skóm, 8 hjólburudekkjum og 102 dögum seinna Hugi Garðarsson kominn á leiðarenda. Hann gekk hringinn í kringum landið til styrktar Krabbameinsfélaginu. Gott kvöld. Ríkislögreglustjóri þarf að útskýra hvað hann á við með ummælum spillingu innan lögreglunar, segir verðandi formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis. Lögreglustjórar segist gáttaðir á ummælum ríkislögreglustjóra í viðtali í gær. Átökin innan lögreglunar hafa magnast eftir viðtal sem birtist við Harald Jóhannesson, ríkislögreglustjóra, í Morgunblaðinu í gær. Í viðtalinu segist Haraldur telja að gagnrýni á embættið sé liður í rógsherferð sem ætla sig að koma honum úr embætti og að óhæfir starfsmenn valdi ólgu og óróa. Ef til starfsloka kæmi, myndi það kalla á enn ítalegri umfjöllun af hans hálfu valdabaráttuna bak við tjöldin. Hann gaf sömuleiðis í skyn að spilling fá að viðgangast innan lögreglunar. Loks svaraði hann hvörtunum sérsveitarinnar á þann veg að óanægja þar sé til komin vegna þess að hún hafi ekki fengið sínu framgengt og tímabært sé að fá fagfólk til að gera athugun á sveitinni. Lögreglustjórar sem fréttastofa ræddi við í dag sögðu skáttaðir á ummælum lögreglustjóra. Þeir töldu ekki rétt að tjá sig opinberlega en Úlfar Lúðvíksson, formaður lögreglustjórafélagsins, sagði að lögreglustjóra landsins komi saman til fundar á morgun þar sem atburðar á síðustu daga og umrætt viðtal verði rætt. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, sem að öllum líkindum verður kjörin formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis á morgun, segir ummæli ríkislögreglustjóra umhugsunarverð. Ég talaði þetta eðlilegt að ríkislögreglustjóri tilkynni það til þar til bara yfirvalda að vita af spillingunni lögregluembættisins. Telurðu þörf á því að kalla fyrir nefndina til að útskýra ummæli sín frekar? Mér finnst það vel skoðandi. Það þarf að skoða hvað hann að tala þegar hann segir að spilling þrífist innan lögreglunnar og hann ætla ekki að segja frá því nema verði fyrir einhvers konar afleiðingu. Mér finnst það líkta af einhvers konar samtryggingar svona feeling að ég skal ekki segja frá á meðan að ég fæ að halda minni stöðu. Dómsmálaráðherra hefur sagt til skoðunar að bjóða Haraldi starfslokasamning en sjálfur segist Haraldur ætla ljúka skipunartíma sínum sem rennur út eftir 3 ár. Spurða því hvort hún telja að sú leið kunna höggva hnútinn segist Þórhildur Sunna efins því vandi lögreglunnar verið stjúpstæður. 22 ár í embætti kannski líka bara alveg ágætu tími en ég tel ekki að það hjálpi til nema kannski að því leitinu til að þá losni málbeinið hjá ríkislögreglustjóra eins og hann virðist vera að boða. Mér finnst reyndar að það ekki að þurfa til að hann fái starfslokasamning til þess að hann segja okkur frá því sem hann telur vera alvarlega misbresti innan lögreglunar. Ekki hefur náðst í Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, dómsmálaráðherra, vegna málsins í dag. Stjórnvöld í Íran gefa lítið fyrir ásakanir Bandaríkjanna að þau beri ábyrgð á dróna árás á 2 olíuvinnslustöðvar í Sádi-Arabíu í gær. En óljóst hver áhrifin verða á olíuverð. Stöðva þurfti olíuframleiðslu í 2 verksmiðum Sádi-Aramco, stærsta olíuútflutningsfyrirtæki heims, eftir dróna árásir sem voru gerðar í gær morgun. Sádi-Arabía framleiðir 10% allrar olíu í heiminum en eftir árásirnar hefur framleiðslugetan helmingast sem gæti vel haft áhrif á heimsmarkaðsverð á olíu. But the actual extent of the impact is still unknown. And even the Saudi energy minister, they have said they will respond within 48 hours to declare what has been the extent of damage. What will be announced is what is going to determine whether the disruption is a short-term or a long-term impact to the overall market. If it's a short-term impact, then like we said, we don't see too much
of a swing or an impact in terms of the overall oil market in itself, because right now it's more of a demand-driven market than a supply-driven market. Engan sakaði í árásunum, þær hafa samt sem áður vakið hörð viðbrögð, enda miklir hagsmunir í húfi. Uppreisnarhreyfing Húta í Jemen lýsti árásunum á hendur sér, en stjórnvöld í Bandaríkjunum hafa ákveðið að einbeita sér að Íran og kenna ráðamönnum þar í landi um. Íranar vísa þeim ásökunum alfarið á bug. Þetta myndskeið birtu Hútar í dag. Það sýnir dróna fljúga yfir möguleg skotmörk í Sádi-Arabíu. Leiðtogi þeirra segir árásirnar í gær staðfesta getu til að ráðast á fleiri mikilvæg skotmörk. Wa ala al-qiyad as-saudiyya an ta'khud tahdhiratana al-an ala mahmal al-jadd likay tuqif 'udwanaha 'ala al-Yaman wa tarfa' hisarha wa takhruj bi aqal al-khasa'ir. En hvað eru Sádi-Arabar að gera í Yemen? 2014 tóku uppreisnarmenn Húta yfir stóran hluta landsins, þar á meðal höfuðborgina Sana. Hernaðabandalag stutt Bretum og Bandaríkjamönnum undir forystu Sádi-Araba hóf loftárásir gegn Hútum í mars 2015. Sádi-Arabar vildu styrkja stöðu Mansur Hadi, sem alþjóðlega viðurkenndur forseti í Jemens, því hann hliðhollu þeim. Hernaðar aðgerðin hlaut nafnið Úrslita stormurinn, enda var gert ráð fyrir hún stæði stutt yfir. Rúmum fjórum árum síðar geisar enn stríði í Jemen og það ríkir ein versta mannúðarkrísa heims. Milljónir svelta og það nánast ómögulegt að flýja. Óman hefur hert landamæragæslu verulega eftir að stríðið hófst og landamærin við Sádi-Arabíu eru kyrfilega lokuð. Ísland áhugaverður markaður fyrir lyfjaframleiðendur, segir framkvæmdastjóri eina lyfjaframleiðandans hér á landi sem framleiðir lyfseðilsskyld lyf. Skortur hefur verið á tugum lyfja síðustu ár og lyfin sem hér eru framleitt eru seld úr landi. Langan list að finna á vef lyfjastofnunar yfir lyf sem eru eða hafa verið ófáanleg hér á landi. Í sumum tilvikum eru lyf ófáanleg í ákveðnum styrkleika eða stærðarpakningum. Þá hafa stundum lyf verið afskráð vegna þess að nýri lyf eru komin á markað, en í mörgum tilvikum lyf ekki fáanlegt lengri eða skemmri tíma. Líkt og fréttastofa hefur greint frá, getur þetta valdið þeim sem á lyfjunum þurfa að halda miklum óþægindum. Oft þarf fólk þá aftur að ná í lækni og fá lyfseðil fyrir öðru lyfi eða að fá lyf á undanþágu og jafnvel þá án niðurgreiðslu ríkisins. Hér lagðist lyfjaframleiðsla af á lyfjum fyrir 3 árum þegar erlent fyrirtæki Teva keypti starfsemi Actavis. Lyfjaframleiðsla hófst að nýju sumar þegar 100 manna hópur fyrrverandi starfsmanna Actavis hófu lyfjaframleiðslu í verktöku. Lyfin eru hins vegar ekki seld í apótekum hér á landi. Þau fóru til fyrsta kaupansna sem að vara í Frakklandi og nú vera að framleiða meira núna í vikunni, vera að framleiða meira fyrir sama kaupanda og annan í Þýskalandi. Framleiðslu getan okkar 1,5 miljardur tafna. Fyrsta árið eða sem sagt, fyrsta heila árið sem við framleiðum á næsta ári, það verður vel en að helmingur af vesmiðinni nýttur þá. Eftir 3 ára búist við að náð verið fullum afköstum. Núna alltaf hafa verið sagði fréttir af því að það sé bara viðvarandi einhver skortur á lyfjum á Íslandi. Já, hversu er það ekki að framlega bara fyrir íslenska markað? Já, ef það væri svo einfalt að þá myndum við sitta allt í gang og leysa það vandamál. En við erum því miður hvorki vandamálin ég lausnin við vandamálinu. Við erum að framlega lyf fyrir þá sem hafa markaðsleyfi. Þegar við settum vestmiðun í gang núna, þá erum við ekki með markaðsleyfi fyrir neinn lyf. Við erum fyrst og fremst að framlega fyrir þá sem að eiga markaðsleyfi. En það á eftir að breytast. Hér hjá Kóri Farmer unnið að þróuna á samheitalyfjum og eftir 2-3 ár vonast menn til þess að þessi lyf geti verið komin á markað og jafnvel íslenska markað. Sumir segja að Ísland sé bara ekki áhugaverðu markaðar fyrir lyfjaframleiðendur. Hver er þín skoðun á því? Ég myndi nú alls ekki orða þannig. Ísland áhugaverður markaður sem hluti af stærri heild. Margir framleiðendur horfa á Ísland sem hluti af Norðurlöndum. 4 eru í haldi lögreglunar á Suðurnesjum í 2 aðskildum málum fyrir umfangsmikið kókainsmygl til landsins. Málin komu upp með skömmu millibili og hefur íslenskur maður setið í einangrun í viku í öðru þeirra. Lögreglan á Suðurnesjum hefur það sem af ári lagt hald á 32 kíló af sterkum fíkniefnum, þar af 28 kíló af kókaini. Hún vildi ekki veita neinar upplýsingar rannsókn málana tveggja. Umfangsmikil sala á fíkniefnum fer fram í gegnum samskiptaforrit sem nú nýtur vaxandi vinsalda. Afbrotafræðingur segir þetta áhyggjuefni, enda hafi rannsóknir sýnt að sala fíkniefna hér á landi hafi aukist með tilkomu samfélagsmiðla. Forritið heitir Telegram og meðal annars fáanlegt í Apple Store. Hægt að hlaða forritinu niður og tengjast því með tiltölulega einföldum hætti og með því að slá inn rétt leitarorð
er hægt að komast inn í séríslenska hópa þar sem boðir upp á margar tegundir fíknefna. Hér sjáum við einn hóp þar sem hægt er að kaupa marijuana, kókain, MDMA og LSD. Í sumum tilvikum eru gefin upp símanúmer sem notendur geta hringt í og fengið þannig efnin sent heim. Forritið er hanna með það í huga að auðveldið fyrir notendur að gæta nafnleyndar, forritið sjálft er ekki ólöglegt og þá er þetta ekki heldur í fyrsta sinn sem fíknefnasalar taka samskipta og samfélagsmiðla í sína þjónustu. Funi Sigurðsson, forstöðumaður Stuðla meðferðarstöðvar fyrir úlinga, segir forritið vera mikið notað af fíknefnasölum hér á landi. Það er bara allt í boði. Mér skilst að svona, sko að þegar að framlíða stundir svona eða þau eru komin lengri nýslum þá eru kannski komin með einhverja sem þau vesla sko, ákveði við en meðan að fólk er að prófa sér áfram í svona og vill halda algjör nafnleynd þá er það mjög mikið í gegnum til dæmis annað Telegram og það er virðist vera stærsta forritið núna. Helgi Gunnlaugsson, afbrotafræðingur og prófessor í félagsfræði við Háskóla Íslands hefur í samvinnu við Háskóla annar staðar á Norðurlöndum rannsakað fíknefnasölu á samfélagsmiðlum. Hann segir að markaðar með fíknefni á netinu sé afar umfangsmikill. Við fundum það vil 30 lokaða Facebook-hópa bara með 2-3 mánada gagna öflun og meðlima hópurinn í þessum hópum var fleiri þúsund manns. Þannig að þarna sjáum við strax að þarna erum mjög stóran fjölda fólks sem hafa þetta raunlega bara á tölvinni hjá sér eða í símanum, bara aðgengilegar heimasíður með sko fjöldan öllum að fíknefnum sem er búið upp á. Rannsóknir hafi ennfremur sýnt að sala fíknefna hafi aukist með tilkomu samskipta og samfélagsmiðla og því sé þetta áhyggjuefni. Helgi segir erfitt að koma í veg fyrir að fíknefnasalar nýti sér þessi forrit. Það hafa verið gerðar rassýr en það sem virðist gerir það er að menn bara færi sér til. Menn færi sér á milli samskiptaforrita, það var Facebook reynaði 2 ránum síðan. Nú eru komin önnur samskiptaforrit sem eru dulkótaðri. Og þannig að þetta virðist alltaf poppa upp. Íbúar í Túnis gengu til forsetakosninga í dag. Þetta er í annað sinn sem frjálsar lýðræðislegar kosningar fara fram í landinu. Kjörstaðir voru opnaðir snemma í morgun. Yfir 7 milljónir er á kjörskrá og valstóð á milli 24 frambjóðenda. Síðustu helgi voru kappræður í sjónvarpi í fyrsta sinn sem það er gert þar í landi. Engin frambjóðenda þykir augljós sigurvegari. Ef engin þeirra fær hreinan meiri hluta atkvæða, fer fram önnur umferð þar sem 2 efstu etja kappi. Helstu málin fyrir þessar kosningar eru efnahags- og öryggismál. Atvinnuleysi mælist 15% og framfærslukostnaður hefur hækkað 30% síðustu 3 ár. Það þarf að stemma stigu við öfgahópum í landinu sem virðist vera að fjölga. Það er því vandasamt verk sem býður þess er tekur við embættinu. Þjóðin er enn að fikra sig inn á brautlýðræðis eftir arabíska vorið sem hófst í Túnis í lok árs 2010. Ákallum lýðræði og ekki frelsi breytist svo út til fleiri ríkja á svæðinu en segja má að Túnis sé eina landið þar sem hafa orðið raunverulegar breytingar í átta lýðræði. Æra, þú maður hefðum að almuhum l-vataneyja og l-mas'uleyja. Þú maður hægjit illi nahna qbel makennt sér annar fórsa. Bishnjíu fyrir amurhum nantakbu. وإن شاء الله اليوم ما نضيعوهاش الفرصة ذي وإن شاء الله صغار وكبار الناس الكل تمشي وتتعب شوية Búist er við fyrstu útgönguspám seint í kvöld en niðurstöður liggja líklega ekki fyrir en á þriðjudag. Svartvatn eða salernis skólp verður notað til uppgræðslu á Hólasandi. Þetta byrjaði sem fráveitumál sem hefur nú þróast í stórverkefni umhverfismálum, segir sveitastjóri Skútustaðarhrepps. Mývatn og lífríki þess nýtur sérstakrar verndar í lögum og er skilgreint sem viðkvæmt. Því eru gerða sérstaka kröfur til Skútustaðarhrepps og stærri fyrirtækja í grennd við vatnið ítarlegri hreinsun og skólpi heldur en hinn hefðbundna rotþró býður upp á. Sveitafélagið er ekki fjölmennt svo leita þurfti að hagkvæmri lausn og nú eru framkvæmdir komnar á fullt. Þetta kerfi verður komið í gagnið myndi ég segja næsta sumar og rekstrarar hafa aðlögunartíma í 4 ár til að klára sitt. Verkefni hafi nú þróast í stóru verkefni í umhverfismálum. Lausnin er sú að skilja svart vatn eða salerniskólp frá öðru skólpi. Allt salerniskólp fer því inn í loka kerfi og verður flutt burt frá svæðinu. Til þess þarf lagnakerfi að vera tvískipt, svo næstu misserum verður lögnum hjá stofnunum skipt út. Þá verður notu vassparandi salerni sem nota 80% minna vatn en hinn hefðbundnu. Þótt þessa sé ekki krafist af íbúum, nýtti sveitafélagið tækifærið í nýrri götu Klapparhrauni.
að þetta er fyrsta gata sinna tegundar að mér er sagt í heiminum þar sem að þessi lausn er notuð í íbúðagötu. Svartvatnið er svo flutt í dælubíl hingað upp á Hólasand þar sem að Landgræslan tekur við því. Það er sett onni þennan tank sem er verið að byrja að byggja hérna fyrir aftan okkur og svo er það í honum sem sagt yfir veturinn og er svo hreinsað, það er sem hreinsað öll hérna allt rusl úr efninu. Og svo í vor þegar hérna snjóri verið farin af Hólasandi að þá munum við dreifa þessu á Hólasandi. Daði segir svartvatnið góðan áburð sem munu nýtast í stað innflutts áburðar og minka kolefnisporið. Með þessu sé verða að nýta það sem fyrir er á svæðinu. Við erum bara mjög ánægði með þetta og sérstaklega að þetta er svona fordæmisgefandi og það eru fleiri fyrirtæki og svæði að koma til okkur og spyrja hvernig þeir geta nýtt þessi efni. Gæsaveiði stendur nú sem hæst og bæði kvölds og morgna sitja veiðimenn fyrir gæs í ljósaskiptunum. Nemendur í nýju sjálfbærninámi í Hallormsstaðaskóla fá að fara á veiðar og læra góða nýtingu og umgengni við matarkistu náttúrunnar. Námi í Hallormsstaðaskóla hefur verið gjörbreytt en þar læra nemendur nú allt sjálfbærni að nýta það sem landið gefur. Við hittum á nemendur á leið á gæsaveiðar. En núna fyrir við hann upp heiði, finnum góðan póll. Reynum að finna ummerki eftir gæs og svo bara vonaði besta að hann kom eitthvað í kvöld. Þetta er svolítið nýtt að hafa svona byssur í skólanum þannig að við farum með öllum með gát. Við erum að reyna að brýna fyrir nemendum ábyrga neyslu. Við erum að fara með nemendur út í náttúruna mikið, kynna þeim fyrir hráöfninu og hringrás hráöfna og svo siðfræði náttúrunytjana. Þannig að við ætlum að kynna okkur hvernig gæsaveiðar fara fram, hvaða nýtingamöguleikar við höfum með gæsina, hvað er hægt að gera við alla hluta gæsarinnar. Við höldum upp á Fljótsdalsheiði og í Bessastaðafjalli mætum við smölum með fjárhóp á leið í réttir, en við viljum fljúandi kjöt ókeypis. Það er mjög spennandi að geta veitt sér í matinn sjálfur, það er mjög spennandi að þurfa ekki að fara til búð, heldur geta útvegað sér sitt eigið, síðan er þetta líka mjög góð hreyfing útvegaða. Þegar við komum að tjörninni sjáum við strax ummerki og leggjum út tálfugla. Merki að hér sé óhætt að setjast. Og ef vart verður gæsahópa, er leikið á gæsaflautunum. Líka er lært gamlar aðferðir að smala þeim ófleygum í gæsaver og rota með kylfu. Nú er slíkt bannað og við notum stálhögl sem menga minna en blý. Sjá tálfuglina heita ímjörst á. Þá koma það dömsa niður yfir okkur og alltaf setjast. Það náðum við mörndi. Þá er bara að bíða, en svo rétt fyrir myrkur flykkjast gæsirnar loftin í leitað náttstað og þá byrjar ballið. Þá fyrir bara með þenni í skóla og hengjum þetta upp. Helst úti í svona 2-3 daga fyrir eftir hittast í. Það sem veiðmenn gera oft er að taka bara bringur og læri og svo fyrir restin bara ruslið. Við sem nýtum alla fuglin, þannig að við erum nota innmatinn í kæfu eða súpu og beinin í svoð. Já, sjálfbærnin kennir manni náttúrulega helling, en svona fyrst og fremst er það nýting, get ég sagt. Og það verður gaman að nýta til dæmis bráðuna sem við fengum í kvöld, alveg til fulls. Maður þarf náttúrulega ekki kjöt á hverjum degi eða í öll mál. Þannig að eiga nokkra geysir fyrsti er gott máli fyrir veturinn. Hugi Garðarsson lauk í dag göngu sinni með hjólbörur hringin í kringum landið til styrktar Krabbameinsfélaginu. Hann var rúma 3 mánuði á leiðinni. Hugi er að ganga síðustu kílómetrana í 70 bæja göngu sinni hringin í kringum landið. Hann lagði af stað frá Þingvöllum 7. júní og mánuði síðar var hann á gangi í Skötufirði í Ísafjarðardjúpi. Af hverju tekur með þér hjólbörur? Já, í staðinn fyrir bakpoka þá fæ ég enga verk í baki eða enga verk í fætuna. Ég get verið með næstu 40 kíló að farangri. Og tvöleiti í dag var Hugi kominn aftur á Þingvelli. Jæja, ertu orðinn fótafúinn? Nei, alveg góður. Já. Ertu búinn að fara í gegnum mörg pör af skóm á þessari göngu? Þetta er þriðja parið mitt. Og það er rétt að fara að deyja. Þetta er að fara að lúna og aðeins að rifna hérna og eitthvað. Minna gripi í þessu. Já. Ertu búin að taka saman kílómetra fjöldan? Hann er örugglega kominn upp í cirka 2900. Það eru 102 dagar, 80 göngudagar.
Til hamingju. Já, takkilega. Ertu fegin? Ég myndi segja það. Hugi hóf gönguna með hjólburum með einu hjólu undir en síðan bættust þrjú við og það hefur þurft að skipta dekk. Átta dekk. Þetta búið að vera gaman? Já og nei. Það var alla tilfinningar sem til eru. Þetta eru þolumæði, gleði, reiði, bara ánægja og reiði í ökumenn. Hugi gekk til styrtar krabbameinsfélaginu í minningu ömmu sinnar. Og hjólburarnar virtust vera búnar að fá nóg á göngunni. Ekki klappa fyrir hérna. Já, Þá að veðri. Helgin hefur verið heldur haustleg með tilliti til veðurs og vindur verið mörgum til trafala. Einnig hefur gránað í fjallstoppa víða land, dregur úr vindi á landinu á morgun og útlit fyrir að hlýni miðja vikum. En Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson með íþróttum kvöldsins. Hádramatík var á Akureyri í úrvalsdeild karla í fótbolta. IPVF bjargaði sér frá falli í úrvalsdeild kvenna í fótbolta, Keflavík féll. Og Fjölnir hafði betur í nýliðaslag úrvalsdeildar karla í handbolta. Og þá skulum við sjá hvað var hæst helst í þessum fréttatíma. Ríkislögreglustjóri gæti þurft að mæta fyrir stjórnskipunar og eftirlitsnefnd Alþingis til að útskýra hvað hann á við með ummælum spillingu innan lögreglunar. Lögreglustjórar eru gáttaðir á ummælunum. Stjórnvöld í Bandaríkjunum kenna Íranum árásirnar sem uppreisnarmenn Húta í Jemen gerðu á stærsta olíufyrirtæki í Sádi-Arabíu í gær. Óttast er að olíuverð hækki. Þrátt fyrir lyfjaskort selur eina lyfjaverksmiðan á Íslandi öll lyf úr landi og stefnt að breytingum á því á næstu árum. Hluti af sjálfbærni námi í Hallormsstaðaskóla að fara á gæsaveiðar. Þar læra nemendur góða umgengni við náttúruna og fullnýtingu afurða. Og þrennum skóm, átta hjólburudekkjum og 202 dögum setna er Hugi Garðarsson kominn á leiðarenda. Hann gekk hringinn í kringum landið til styrtar Krabbameinsfélaginu. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir eru sagðar í útvarpi, klukkan 10 í kvöld og rúf.is eru uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl. Á rúf í kvöld. Þættir þeim veröld sem var fjalla sameiginlegar minningar íslensku þjóðarinnar á léttan og nýstárlegan hátt. Þættirnir frú Wilson eru byggðir á sönnum atburðum. Ekki kemst að því að eiginmaður hennar var ekki allur þar sem hann var séður.